Putaran kedua, putaran 30 meter dikendalikan. Lurban FC 02 akan berhadapan dengan Traven 01. Lurban FC 02 mantan pemain sebagai berikut. Cepat. Ete dengan nomor punggung 15, Zoel dengan nomor punggung 77, Reni dengan nomor punggung 11, Jufro dengan nomor punggung 22, Jerry dengan nomor punggung 44, Andre dengan nomor punggung 66, Ikon dengan nomor punggung 33. Manajer Gilbert, pelatih Pepe. Lurban 01 menurunkan pemain sebagai berikut. Pati dengan nomor punggung 4, Nogen dengan nomor punggung 6, Seku dengan nomor punggung 3, Inos dengan nomor punggung 14, Bule dengan nomor punggung 17, Alkadiri dengan nomor punggung 15, Wabula dengan nomor punggung 12. Manajer Gilbert, pelatih King. Wasit yang memimpin partai putaran kedua malam ini adalah Om Simo, linesman 1 Ayu, linesman 2 Rido. Selamat bertanding. Semangat, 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 semangat. Belum siap. Lama, lama. Habis, habis, habis. Habis. Ini kalau gol kayaknya sih. Terus gawang. Jari, cari tampa, Jari. Au, au. Abi. Ayo, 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 ayo. Serius, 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 serius. Enough. Mangala Jeri, ana habis mu. Se langsung gerak ya. Siko ke supporter kapa? Ih. Ih. Cari orang, cari orang. Turun. Epo lebih siap, Epo. Epo lia orang, Epo. Di sini jua. Di sini. Paling seng siap e. Jarot di mana? Ampa-ampa. Oh. Oh, dia pernah main Palmates? Oh, iya. Dari goyang. Bawa, bawa, bawa. Au. Lo ganti dia sudah. Ganti dia, ganti dia, ganti dia. Manja, manja, manja. Lia orang, lia orang, lia orang. Jangan. Ini. Anak kaki bisa. Seng papa, seng papa, seng papa. Masih deh. Masih deh, masih deh. Tenang, Ade. Spesial. Hati-hati, hati-hati. Se seng tau tada bola itu kacil kapa? Barang main bola basar tu. Habis. Ingat. Epo. Berani, berani. Berani le, berani. Saya bisa nda dapa main bola pende ni, bola panjang aja. Aduh. Bagja. Dia mau main sandiri. Dia kalau dia taruh. Satu lagi, satu lagi. Satu lagi. Jujur siapa itu? Kono dong kapiten, mah. Jari rajin, Jari. Jari bawah. Kurang pisang, kurang pisang. Cevo, berani, Cevo. Lari, Ti. Kalo bisa. Bilang sa seser gawang. Ete sabar sa, Ete, Ete sabar. Lari, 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 boleh, lari, boleh. Jadi kuat, jadi kuat. Di orang, di orang. Lima kali. Habis, habis. Supporter mana? Mana supporter pun? Tenang dulu, Pak. Itu boleh mau malas sih. Tabaka sadap e. Rani ade. Serius, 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 serius. Kosong jauh sini. Langsung lari. Jari. Jarot. Jarot ya, bawa Jarot. Gilbert. Gilbert. Kasi Icon maeng kamuka. Kasi Icon maeng kamuka. Andre juga jadi kasi patung maeng. Hitung 10 kali bola mati ya. Nah, ini jagoan dia. Ih, bagus. Lu kalah. Pelan-pelan aja. Manajer ini boleh. Wasit, pergantian pemain dari Roda. Masuk Ikon dengan nomor punggung 33, keluar Jerry dengan nomor punggung 44. Wasit. Sa cabu sudah mo. Sa cabu. Tau sudah. Tabrak sudah mo. Bakar, bakar. Afik. Afik. Ya, ya, orang anjing e. Panjang. Dia orang. Satu lagi, satu lagi. Cefu berani, Cefu, eh. Cefu. Jauh sa, jauh. Bisa trik sekali. Seng, kalo main seng trik, seng enak, Yen. Menang dari blakang, trik dolo. Kartu kuning. Balap, boleh balap, balap, balap. Bagitu sa. Bagitu sa. Seng ada, kita kawan seng balik. Weh, masih. Hei. Aman. Ya. Bawa, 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 bawa. Jadi-jadi sudah mo. Talalu. Ada, coba. Seng, seng. Besok bisa begini tadi. Tambah satu lai, cari aman, cari aman. Aman, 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 aman. Balong lama. Lebih cepat itu, lebih cepat, lebih cepat. Yo, satu gol 200. Kas nai, kas nai. Iton, kas nai, Iton. Iton, kas nai. Iton, kas nai. Epo dua, epo dua. Ada, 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 ada. Satu lai. Turun, Joel, turun, Joel, tanggung jawab. Aman itu, coba. Siapa yang diri? Dua, dua, dua. Weh! Sinto nih, Pak Kotak.